birthday to you. TV nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk song norokno haino hai lamsogo, tini 4 July 2026 salmari tini, Tripura haste gwnangwi joto thaiono, joto district no, joto block level no Tipra Mothani bwkhaktwi, norok saimano, Bubagra Pradyot Kishore ni, bini tini achaimani sal hai khe ba birthday. O birthday palainani bagwi joto lukurokni khaono tongthokmung phaijak, mwnwimung phaijak, baksa ba bini o achaimani salno rwgwi kwbangma chukya nukhungrogo kwbangma Tiprasarok birman kwlaijakrokno tini hai jora chubao, baksa ba kwbangma rwngnokrogo thangwi chwrairokno khata, kolom, boi obo hai kwbangma baglaio. Obo hai kheno baksa lukurok ni simi chengwi MDC, EM kwbangma netarokno, borokbo mohai khlai baglaio. Tei baksa baksa thaiba kwbangma football tournament, cricket tournament omo hairok kwbangma chenglaio. Phiyaba tini bo oro bo uansuktai kwlaio, aha Bubagra tamni bagwi bini achaimani salo aswk lukurok khatung khajang laijak. Bo sabo bo jagani phaikha, tamungwi bono aswk lukurok hamjak laikha, tamungwi bo Tiprasarokno aswk hamjakkha. Obo kok chwng swrai swrai swbai sukrubui cher lainai. Tini o jaga bo obo haino 24 Ramchandra Ghat constituency ni bising khopjak. Oro o thik MLA office o jaga o tini cake ralainai. Cake ramani yagulo sarik thik Baijalbari, Baijalbari ni school math o hwnkha khe o jaga o men bo tongo sarigo mwthangjaknani thangwi tongo. Phiyaba o jaga tini phai sokpainai MDC borok nang Sir James Debbarma tei MLA borok nang Sir Ranjit Debbarma borok phai sokpaibainai, Bubagrani birthday celebration khlainani bagwi. Hwnkhe a Bubagra chini siri sitini hajar hajar, so so bosor chini Tiprasarokno chalogwi phainai, naikolwi phainai borokni o wngkoni siming tabuk sak jora chini thaita khe ba paithakni joton slai khatuksa Bubagra bini birthday no khainani bagwi tini oro kwbangma kotor kotor leader bo phai sokpainai tei kwbangma lukurok bo phai sokpai laijak, jotono khatung khajang laijak. Nai naidi, paithago o jagani cake ralaimani yagulo MDC tei MLA sir song tamo khuk khe. Phendi maka, phendi maka. Achi ran tong la sa. Belai belai khe hambai ma rwo chini media channels rokno, specially North East TV channels no, tei nai tongnai joto chini kha kaham rangchakni lukurokno hambai. Norok jotono saimano chini ha bubagrani tini birthday, achaimani sal. Tini bo 48 years yapri semani sal. Hwnkhe homodin no chwng every year sono bubagrani birthday o chwng as a thansa day eba unity sal hwnwi chwng palaiwi tongo. Tamni hwnkhe chwng saimano lukurokno chini dophano ha jatino mwthangnani bagwi bubagra khorang tisawi joto kisu bini tongthok chathok life no yakarwi sacrifice khai bo je choba khai tongmani, jotono twi thansa khai tongmani, bini birthday, bini achaima salno chwng thansa day hwnwi celebrate khai tongo. Belai khe hambai ma rwo tini chwng 12 Ramchandra Ghat constituency o bo obo hai kheno thansa day palailai tongo. Ani logi tongo chini block president Tipra Mothani chini dada Olen, block ni secretary tongo chini uncle Bikas, obo hai kheno chini YTF ni former general secretary chini brother Dhananjoy, teibo tongo chini block president jwk TWF ni chini sister Smita, former block president chini sister Tamila, obo hai kheno chini belai khe active warriors bai Dina, obo hai khe Chini toi archana obo hai khe teibo tongo chini Sutapa, chini sister Shuli, hwnkhe chini brother Sumanto, hwnkhe obo hai khe teibo active warriors rok bai chwng tini oro celebrate khai tongo hai se. Norok jaga jaga o nukna tini hai salo chwng students rok bai bo chwng time spend khaiwi orphans rok bai bo baksa baksa jaga o chwng mai rok chalaio thansa khaiwi. Obo hai kheno teibo o thansa no kwrwngna bagwi chwng tini football match rok bo organize khaikha. Thik sarikni 4ta bo Baijal ground o chwng football tournament bo narakjaknai. O football o bwrwi rok bo thwngnai tei pasapasi sikla rok bo thwngjaknai hai se. Hwnkhe tabuk cake rai paima pore chwng kaisa school o bo thangnai. Aro students rokno chwng o tinini thansani salo Unity Day o khata kolom rok phano baklainani bagwi chwng uansugwi tongo hai se. Hwnkhe ang lukurokno bo obono koinani muchungo ha bubagrani bagwi norok please khai DID surima sandi nongni jani jani mwtai atai rokno jate bini umor bini teibo loknani wngthuk, bo obo hai kheno dophani bagwi samung khlaiwi chini jaiti rokno chini dophano phiyok manthini bo success wngthuk hwnwi no tini chwng wish khaio, belai belai khe hambai.